الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Тахана, иншааллахӀ, Абу Хьанифа, куьциг вай, ал-имам. Ма диъ мазхӀабах, эггара царна юкъера диъ мазхӀаб хьадаллалча, виъ имама юкъера воккха вай имам вара. ТӀаккха кханагахьа царна юкъера эггара воккха вар вара. Цунах дувца дуьненахь дукха хӀума ду чохь, цо Ӏалам даь къамел, цуьнан хан Ӏилма. Ну, хӀета хьан цу автораза иштта шиъ, иштта главаца дийкъа тхо. Язид ибн ХӀарунас аьлла: «لم أر أعقل ولا أفضل ولا أورع من أبي حنيفة». Абу Хьанифатал хьаькъал долуш а, цул сий долуш а, цул чӀогӀа Делах кхераш стаг бӀаьргана вац. Иштта хоза юьхь йолуш стаг вара иза йоху, приятный внешность йолуш стаг вара иза йоху. Цхьа хоза къамел долуш стаг вара иза йоху. Цхьа лакха вацара иза, лоха вацара иза, среднего роста, иштта стаг вара иза йоху. ТӀаккха цу тӀеюхучу ханна цхьа хӀума дий, цо барт тӀедухучу ханна цхьа цӀена хӀума, хоза хӀума, хоза дора цо одеваться, цо хӀума тӀедухучу ханна цхьа тиша хӀума, иза иштта леладацара цо, хьанна базар я шен таро йолуш стаг ханна иза. Хоза хьаьжжо хӀума, иза чӀогӀа дукха еттара цо йоху. Иза даже хийла, иза вогӀуш хилча, иза хьан гучуваллехь а, цуьнан хьаьжжий, цуьнан хьайогӀуш миска хьаьжжий, иза даже иза шен хьан бӀаьрголехь хийла, иза хьаьжжа хьалха хьакхетар йоху наха, иза вогӀург хуур йоху. ЧӀогӀа дийза хӀума иза. Иза Ӏитар хоза хьаьжжо хӀума иза. Иза райхьана олий цо, иза дукха езаш а, цхьа хоза хӀума тӀедухуш а, иштта стаг вара иза. Иза цуьнан цӀе НуӀман ибн Сабит ибн ал-Марзубан, перс ву иза. Перс ву иза, цуьнан къамагахь, сиренца, ну, Ӏарбашна юкъе ваьхна стаг ву иза. Куфи, ал-Куфи олу цох. Куфате ваьхна иза, Ӏиракъе ваьхна иза. Ӏилмана имам ШафиӀичо аьлла цунах, Дала къинхетам бойла царна массанена: «ما مس أحد قلما ولا محبرة، الناس عيال في الفقه على أبي حنيفة». Нах фикъхангахьа Абу Хьанифате дезал бу уьш аьлла. То есть, Абу Хьанифата должна бу уьш аьлла. Иза ву иза аьлла эггара хьалха. ФикъхӀ цо хьалха хан дац цхьа маьӀна мучац цуьнан. Но иза геттара иза хьан кӀорг дер, цунах дӀа цхьацца кӀорги маьӀнаш цунах хьадехар, дӀа прямой иза насс, хьадис, аят хӀума доцчу хана цунах дийр хьуна. Иза иджтихӀад, иза иджтихӀадчун неӀ геттара хьан шера я, иза хьан йоккха я, цуьнгахь къахьийга стаг ву иза Абу Хьанифа. Цо хьалха фикъхӀ массахана ма хан дий, пайхамар заман чохь ма хан дий фикъхӀ. ТӀаккха Абу Хьанифа иштта Бану Умайя бий, Умави. Умави династин тӀекхаьчира иза, Ӏаббаси династин тӀе. Абу Хьанифа в 80-м году ваьлла, 150-м году ванну. ТӀаккха, Бану Умайя, умайядский династи 131-м году ехай. ТӀаккха яра иза юхучу хана уже 51 год даьнна ханна, цул тӀаьхьа кхин а 30 шарахь кхин а Ӏаббасийский династин тӀекхаьчна. Поэтому шаккхе династи царна тӀекхаьчна ву иза. Умавийнаш болчу хана ханна ву иза, Ӏаббасийнаш болчу хана ханна ву иза. Иза ваха йолуш йолу хан эггара хьанца, например, Ӏаббасидаш хьабаьхкачу тӀехь, умавийнаш болчу хана, эггара хьанца Ӏаламнаха, чӀогӀа Ӏаламнаха оцу халифаш хьожуш а, царна напагӀа, зарплата, хӀума хьашт долчу лоттадеш а, чӀогӀа Ӏаламнах сий деш а, цара меттиг ховш а, царна хам беш а, иштта хан яра иза. Халифаш чӀогӀа цу Ӏаламнах лоруш ханна. Но дале Абу Хьанифат мишта вара аьлча, цо шен дегӀ лаьрхӀара. Мишта лаьрхӀара аьлча, сайн шен дегӀо, шен кулгаца хьадаьр мара, хӀума дуур дац царна, цо шен лаьрхӀара иза дара, цо ходам бер иза дара, цо чӀогӀа цу хӀуманна тӀехь яйра. Поэтому цо цу халифашкара цхьа кепик хьаэцаш вац. Иза шен вара, стаг наха дӀадала долуш, шен базар еш волуш стаг вара. Цхьана дийнахь Абу ДжаӀфар ал-Мансур, иза Абу ДжаӀфар ал-Мансур, иза второй халиф ву, иза Ӏаббасийская династия. Эггара хьалха Абул Ӏаббаси Саффахь ву, тӀаккха ву Абу ДжаӀфар ал-Мансур. ТӀаккха ХӀарун ар-Рашид ву. ХӀарун ар-Рашид, массанена хаза ма хазавий вайн. ТӀаккха цхьана дийнахь цу Абу ДжаӀфар ал-Мансур зерате вихира иза, уже умавийнаш дӀабаьнна хан иза, умайядаш дӀабаьнна хан иза. ТӀаккха геттара Абу Хьанифа хьавеъча чӀогӀа лаьрхӀара цо иза йоху, геттара шен нихе Ӏа а хьобе, дуккха хӀума хаьттара цо йоху, динан хӀума хаьттара цо йоху, вешан динан дуккха цуьнгара хьаькъал ийцара цо, пайда ийцара цо йоху. Йиххера иза дӀаваха велча, иштта, 30 000, 30 000 дирхӀам. чу долуш, иза тӀоргина дӀакховдабар цо. Хотя йо Абу ДжаӀфар ал-Мансур Ӏаяхь кулг комаьрша долуш вацара иза йо. КӀезиг кулг дӀакъайла долуш ди, иштта вара иза йо. Но всё равно вале, я Абу Хьанифа, яра фу саг ву шена хууш дела, яра мел воккха Ӏалам саг, яра Ӏилман форд болчу шена хууш дела, тӀаккха обычно шен Ӏадат доцуш бес цхьа дуккха кара кхайдира цунна иза. ТӀаккха Абу Хьанифас аьлла, Абу Хьанифа чӀогӀа цхьа иштта говза саг ма хинний иза, кӀорга саг, хьекъал долу саг. Ва бусалбанийн амир, аьлла, со у мехкара вац со, Багдадера вац, Куфера иза. Цул тӀаьхьа Багдаде хьавеана, Багдаде дӀавелла а волу. По сегодняшний день цуьнан каш тахана Багдаде довзуш ду. ТӀаккха со Багдадера вац со, местный вац со, хьатӀавеана саг ван. ТӀаккха со оцу рузкъа лорде вахьац со хьана, а цӀагӀа Ӏадуле, дӀа къу чу вале хац, хӀотта хац, малта хац, со оцу ван оцу пока тӀе оцу саг вац со, хьанца ца де хьана, ну, кхычахь ваьха-ваьха, со хьавеана саг ван, цудухьа ши Ӏа фу дича бакъ хетар суна аьлча, казнача, иза ахча Ӏадал, а сайн дезачу хьан ас хьуьгара хьаэцар ду хьуна. Цу чу алит яхьа дара, кулг ма то яхьа ма чу тас, ахча ма цхьаъ дӀадолу, кхыдар хьадолу. Просто цу казнача хӀулта да, дӀадохтар да ас, а веш суна дезачу хьан суна хьалут да, цуьнан кулг меттали кхыдар. Яхаш санна ди, иза аьллар цо. ТӀаккха Абу ДжаӀфар Мансур, да, дика яхь, аьнна, мегар дац, аьнна, ас казнача хӀулта даяр, аьнна. ТӀаккха цул тӀаьхьа Абу Хьанифа дукха веханзира, Абу ДжаӀфар хьанаш, Абул Ӏаббас Саффах, ванчул тӀаьхьа мамучу вена вер, уже Абу Хьанифа воккха саг хан ву цу хан. Дукха веханзира иза йоху, тӀеххьара Абу Хьанифа ванчул тӀаьхьа, иза дӀаволу, цуьнан дакъа ламаз де хьабаьхка бусалба наха, цуьнан цӀагӀа наха лорде Ӏаутта, иза Абу ДжаӀфар Мансура хьаданар массал итташ дукха ахчаш хьамаш дар йоху. Я тешаме волун дел, уна фусам тешаме хетан дела, сий-сий хьама лорий хьо волчу хилча бакъ хетар суна ахча долчу, ахча, молла кхыдар долчу, цхьа кхайкхи цхьа мах болуш долу, кхайкхи товар долчу, товар, яр волчу Ӏаутта. Дуккха хьама дар йоху цуьнан цӀагӀа. ТӀаккха хайнта Абу ДжаӀфар Мансура, цо цу хана алар бахьана фу ду, ахча шийгара хьаэца безам ца хилла. Просто дезац цунна аьнна, цунна цхьа отвергнуть де дац цо, цунна цхьа халахетар ца де, иштта кӀеда, хоза, хьекъал царна аьнна цо. ТӀаккха аьлла йо Абу ДжаӀфара, Дала къинхетам болба Абу Хьанифата, тхо Ӏехадара цо аьнна. Тхо Ӏехаде, тхогара хьама хьаэца таганзара цо. Просто аккуратно тхуна отшиттара цо аьнна Абу ДжаӀфара. ТӀаккха иза Абу Хьанифа йоху, цхьа тӀаккха иштта иза хилар шеквал веш, то есть тамаш еш хьама дацара йоху. ХӀана цунна ховр йоху, что эггара саго ший кулгаца хьаде долуш долу хьамал, дикех долуш хьама саго Ӏаш дур доцу. Вай пайхамара йоху, саллаллаху алейхи ва саллам, ший кулгаца хьаде хьамал, дикех долуш долу хьама саго дуург ма дац. Цудухьа ший цо фу дара, иза ахчаш хьа ца идий, цу халифашкара зависимый ца хилий, нахагара зависимый ца хилий, часть ший ханах базара посвятить дара цо. Цо фу дора аьлча, дӀа кӀадажний, кӀадажий, барцкъажий, хьамажий, иж, одежный олий вай, иза мо тик ханний цун ший. Иза болх лелабора цо йоху. Цуьнан караванаш Ираке дан дӀадолхуш, хьадогӀуш, укхазара ийца, укхазара ийца кхычахьа дохк дахьуш, кхычахьа ийца укхаза дохк хьадахьаш, иштта ди хьуна оборот яра цуьнан йоху, йоккха оборот. Тик яра цуьнан йоху, тик цу заман массанена йовза йовзуш, цуьнан тик йоль иза ховш, ший иза тешаме хеташ, цуьнца беа мах беркате хеташ, цхьаккха ди хьуна нах доккхачул кӀезгех ца доккхий, цо дукха доккха доцург, долуш долу сакхт, дефект, цо къайлахьа доцург, иза тешаме саг волга хаа ховш, иза волчу дукха нах ухур йоху цуьнгара хьама эца. И к тому же йоху, иза Абу Хьанифа чӀогӀа цхьа вкуси дика йолуш, ший эцаш йолу хьама хоза эцаш, базархо мишта хуьлу, цхьаволу саг хьо дӀачуваьлча, нормально хьаэца хьама хилла цуьнан тикаьча хуьлу, цхьаккха безвкусица хуьлу. А цхьавар мишта хуьлу, ший фу эца еза хуьлу, моллагӀа саг хьачуваьлча саг ву, цу чуьра хьама эциг йолуш хуьлу. Иштта вара иза йоху, базархо, дика базархо вара иза йоху. Ӏалам саг иза мел воккха, иза цхьаккха дуьйцуш деза. ТӀаккха цо йоху, иза Абу Хьанифа, цу базаро йоху, цо дукха пайда бора цунна йоху, цо Дала доккха беркат дара цунна йоху. Иза фу саг вара аьлча, хьанал хьа а доккхуш, ший Ӏадал дезача, дӀадахийта дезача, иза рузкъа дӀадохуьйтуш саг вара иза йоху цо. Цо фу дора аьлча, йоху, шу даьларий базара. Шу даьллачул тӀаьхьа нах обычно 2%, ах процент загатмамаш ло, а оха фу дора аьлча, ший хьан малхан пайда Ӏалаьрхьа, ший малхан пайда. Цунах шийна цӀагӀа даъал, юха иза пайда, следующий пайда хьаболабаллалц, шийна цӀагӀа даъал, дезалаш даъал, дохкал, дата-дата, йихи малла сар сахин дӀалур цо. Цо цунах цӀенош де дац, цо цунах доккхий рузкъаш де дац, я цо цунах йоккхий бешамаш, садаш, таронаш я яц. Цо иза хьагулдаьд, цо иза дӀадахийтад. Цо иза хьагулдаьд, цо иза дӀадахийтад. Цо дер фуд, Ший нахах кулг дӀакховдадар доцуш, ший кулг массахана лакхах хургдолуш, лохах хургдоцуш, лакхах кулг пайхамар дӀалуш дара де аьлла, лоха дар хьаэцаш дара де аьлла. Иза лакхах ший кулг хургдолуш массахана, шийна кхочун баьб цо, наха массахана накъаваьнна, наха новкъостал даьд цо. ТӀаккха цо фу дора аьлча, дукха Ӏаламнах би, тӀаккха укхунна санна, иза таро йоцуш, иза хӀума вӀаштӀехьа ца долуш, Дала цхьаннена дегӀа хуьлу, вукхунна дегӀа хуьлуц, бохуш цхьаболчарна хан хан хургьяц, я цхьа иштта аьтто хан хургбац, къенах, мисканах хам цу хана дийша болуш, фукъахӀаш хам, хьадис Ӏаламнах хам, цо фу дора аьлча, полностью обеспечить дора цо. Даа хӀумми, барзкъи, полностью ийца-ийца царна дӀачудохьуьйтура цо. ТӀаккха цо олура йоху ший дӀалучу хана, хьала, яра согара ду шуна, аьнна ца олуш. Яра Дала са шина кулга тӀехула дайни, через меня Дала шина хӀума ду яра шуна хьакхаьчна. Суна тӀехула дайни, са шина кулга тӀехула дайни. Са дац яра, са дац яра. Цхьа хӀума хӀума, са е, со е, со воцуш яра, у дуьне тӀа хӀума дац, дерриге ший кара дар АллахӀ ву. То есть са дац яра, образно йоху цо, са ма дий иза, но Дала иза цу хӀуман тӀе отту йоху. Цуьнан бакъонца волу, главный волуш волу цу хӀуманан хозяин ма ву. АллахӀ ву. Цудухьа я хӀума са дац яра АллахӀе ду. Просто суна тӀехула шуьга хьакхаьчна дац. Шуна бен Дала пайда бу аса. Шуна дуьйхьна базарахь хан беркат ду аса олура цо. Со бахьана хан. ТӀаккха Абу Хьанифа иза мел комаьрша хан ву аьлча йоху цо, уьш хабараш, тӀаккха иза мо саг хилча хабар дӀаяхьа ма дуй? Уьш дӀа новкъостал даьд цо, дӀа цига ахча дан цо, дӀа маьждиг дечу ахча дан, дӀа дийшачу наха цига ахча дан цо, дӀа мискачу наха карахь дӀа оцу, дӀа иза хабар дӀаяхьа дахара йоху. Массанхьа цхьа цӀе дӀаяхара цуьнан, гӀорваьллара иза йоху. Цхьана дийнахь йоху цхьа случай ю хьуна йоху. Хьан веана цхьана саго аьнна, иштта хаз яхьаш фу аьлча, смесь из хлопок и шёлк. Но нагахь санна шёлк дукхах хилча, хила йиш яц, иза шёлк кӀезга а долуш, хлопок хуьлий, иза ткань, иза и эде. ТӀаккха йиш ю иза. Хаз олу цо. Иштта ах дерий, ах дуьйхьна ткань. Цу тайпара барзкъа деза суна аьлла, но дорогой, цу заман чохь дорогой барзкъа хилла иза. Иштта дезара суна аьлла. Дехьа хьоьга. Абу Хьанифас аьлла, а бос мала беза хьуна? Аба ели, коч ели, ийза. Иштта бос беза суна аьлла. Дика дахана цуьнга дац аьлла. Но са бен Дала сабар де, первый со цунна тӀекхочий, базархо ма ю. Ас эцар ду хьуна, ас тӀаккха хьаэцар ду хьуна, ас кхо бен хьавогӀу, хьайн барт дан эцар ду. Цул тӀаьхьа юха пӀераска хьакхаьчна ден дацара, иза барзкъа дуьйхьна Абу Хьанифата цхьана нийса а дана, иза ийцара цо йоху. Ийцачул тӀаьхьа иза тхьовра цуьнга заказ дер вий, иза хьачу эттар йоху. Абу Хьанифата иза аьлла йоху тӀаккха, всё, хьуна дийза барзкъа вӀаштӀехьа ден, ийцад хьуна аса. ТӀаккха вукху хьадал аьлла, оха дӀадалча хьажар иза, хьажаш кху чӀогӀа хозахийтар цунна йоху. ТӀаккха цо аьлла йоху, фу дала деза аса хьуна? 1 дирхӀам аьлла йоху. ТӀаккха цо вукхо цецваьнна аьлла, ай, мишта 1 дирхӀам аьлла? Яра чӀогӀа дорогой барзкъа ма ю, 1 дирхӀам а доцуш, 1 дирхӀам а дац аьлла. ТӀаккха цу сагаз аьлла, хьо сох издеваться ца де волу хӀу хьан? Валац со аьлла. Аса фу даьдар аьлча, я барзкъий, я тайпара укхунна тара цхьаькха барзкъий, аса 20 динарах ийцадар аьлла. 20 динар. И 20 динари цхьа дато дирхӀами. Ахча динар дашо монета хан, дирхӀам дато хан. Аса укх шиннех цхьаъ дехкад 20 динарах. Хьал за 20 динаров и 1 дирхӀам ийцад аса ши барзкъа. 20 динарах цхьаъ дехкад ас. То есть, если шиннех 20 динар хилча, цхьаннех 10 динар хуьлий, укхо юха дохкуш хан цхьаъ 20 динарах дехкад. Иштта Дала пайда баьккхина цунна. ТӀаккха я йихи дасар 1 дирхӀам ма дий, ас дукха данар дац. Вот ас 1 дирхӀам ас дӀайохку. То есть сайна хьан нийса данначух. ТӀаккха если цхьаъ укхо 20 динара йохки, цхьаъ укхо 1 дирхӀама йохки, укхо тхьовра дӀаданнар иза ма дий деций? То есть 1 кепик шина тӀера доккху цо цунах. Иза 1 дирхӀам Ӏа суна хьалой баьнна хьа аьлла. ТӀаккха вукхо ши дирхӀам хьаийца дӀавахийтар йоху. Цхьана дийнахь йоккха саг яра йоху Абу Хьанифа волчу. Цо аьлла йоху, иштта со йоккха саг я, суна маьхаш довзац, яра аманат ду яра тахана Дала шуьга хоттур долуш, аманат ду яра. Цудухьа аша дехар дора ас хьоьга, я барзкъа цхьа моллагӀа шина цхьа коч бӀаьрхьажа цо аба. Я аба хьайна абайтийс даьччух, хьай дӀадахаччух, кӀеззиг Ӏата тийхий, дукха ца тухуш, суьга кху йоккха таро яцара. КӀеззиг Ӏата тийхий, яра аба хьайохку суьга. Аьлла цо йоху. ХӀана со ийша саг я, суьга таро яц. Абу Хьанифас аьлла йоху, дика ду, аса я кочий, хьан со хьалхарча кӀеззиг тара де. Я коч, я аби, укхунца цхьаькха аби, цхьа мах беа, цхьана маьхаца ийца ас. ТӀаккха ас фу даьтта аьлча, тхьовра айса дӀаданнар дий, цу шиннех. 4 дирхӀам мара ца эшаш, то есть 4 дирхӀам мара кӀезгех доцуш, почти айса дӀаданначух, шиннех дӀаданначух цхьаъ дехкадар ас. Иза 4 дирхӀам ма дац тахана ас цо дӀаданнар, йиххира. ХӀинца иза 4 дирхӀам Ӏа суна хьатӀалой, тхьовра цу шиннех ас дӀаданнар иза ду. Аса 4 дирхӀам суна хьада, я аба дӀахьо, кхин хӀума деза суна аьлла, иза ахча цуьнга хьаийца, иза аба дӀаелира цо. Цхьана дийнахь цхьа саг бӀаьргавеира цунах, цхьа миско, зерза хӀумаш тӀехуш. ТӀаккха иза дӀавахалц нах, цхьана дийнахь саг бӀаьргавена ван, яра вагӀачу мажлисе вена ву цхьа. ТӀаккха оха аьлла цу саге дуьхьа, хьо везара суна, хьо дистхуьлура со аьлла цо. ТӀаккха яра нах дӀабахачу тӀехьа аьлла цо, хьо иза махка ца висача хьажал аьлла, оха лавке ду иза. Хьал дӀа ламаз кӀуз гой хьуна аьлла, иза кӀуз Ӏа хьаэций, цу кӀала хьуна ас лаьрхӀа цхьа хӀума долу. Оха хьаийцича 1000 дирхӀам дара цу кӀала даьлла. Цо дий хьуна тӀурмиг дӀакӀалбелла цу чу. ТӀаккха цо аьлла, фатхьа яра аьлла. Абу Хьанифатас аьлла, яра ас хьуна совгӀата лаьрхӀа дера хьаийций, хьайн хьашт хьатоди, хьайна тӀедугӀу хӀума эца нормально, наха тара. ТӀаккха цо аьлла, а дегӀан со таро йолуш саг ву со, то есть къе саг вац со аьлла, нормально положение йолуш саг ву со. Я суна эшаш дац хьуна яра. ТӀаккха Абу Хьанифатас аьлла, ай, далехьа нагахь санна, хьо иштта вале, Дала хьуна данначу ниӀматан лар, след мичай. Сахьихь долуш хьадис да яра. Пай Дала элчано йоху: «إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده». Дала шен лаьна дан долуш долу дика дий, цу дикан лар, след, результат хьан бӀаьргейча хоза хеташ ву. Дала дика даьдий дий хьуна, даьтта хӀан лела хьо, солло геттара дий хьуна, Ӏуьргижан хӀумаш тӀехуш хӀан лела. Вай муча исрафаш де, куралла е, доккхал де, собар со гетта сол, сус аз тӀедийха барцкъал дукха доккхуш, цхьаккха цхьанне тӀедийха дац. Иза дац оха ловш дар. Хьайн нормально, средний хӀума тӀедуха яхьар дана. Дала хьуна ниӀмат дан хилча, хьуна рузкъ дан хилча, хьуна таро ян хилча, хьуна тӀехь хьан бӀаьрго деза иза. Хьан дуучуьнгахьа, хьан тӀедухучуьнгахьа аьлла цо. Поэтому ма лела, иштта ма лела, Дала хьайн дика даьхар нормально хӀума тӀедуха аьлла цо. ТӀаккха Абу Хьанифа фу саг вара аьлча, цо сол дукха иза цу наха деш долу новкъостал, иза наха кара кхудар, цуьнан комаьршалла мел кхача яра аьлча, цуьнан оамал яра йоху, тахана шен дезала хӀума эций цо. Масса хан дийций, но дукхачу хан. Иза мурги мискачу наха, шен дезала ийцар мурги ийса ийций мискачу наха лур цо. ТӀаккха шена цо хӀума эций, иза мурги дий хьуна мискачу наха лур цо. Яа хӀума цо юй, иза яа хӀума шен яай, молла а дац, эрг дехка хӀума, иза мурги шен яар массо шозза дукха. Хьаийций цӀагӀара, ваха-ваха мискачу наха лур цо. Ас кара кхудар дика чӀогӀа комаьрша саг вара иза, тамаш йолуш. ТӀаккха цхьана дийнахь цо цхьа иштта Абу Хьанифатах дуцуш дан, ду биира цо шен дикаца чӀогӀа яра цо йоху. Аз Делаца ду бу бац, бакъ ду. Бакъ ду бу оха буцур. Иза аз ду биича цхьа дато сом, ну, дирхӀам, аз сахин ца луш. Аз ду буй, дато дирхӀам сахин лур ду аз. ХӀана иза ду баар вообще цхьа хьанал хӀумангахьа Ӏаяхха сел дика лаьрхӀа дац. Иза хьарам дийций, Дала йоху: يا أيها الذين آمنوا لا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Ав, ва иман дилла нах, АллахӀах шайн дунашта мишайн ма е. Дунаш масса хан ду а ду, а да а дези, ца дези. Абу Хьанифатас аьлла, просто аз ду буй, дато дирхӀам сахин лур ду аз. ТӀаккха цо дато дирхӀам кӀезиг хеташ аьлла цо йоху, хӀинцачул тӀаьхьа аз ду буй, дашо дирхӀам сахин лур ду аз. Яъни бакъ ду биачул тӀаьхьа дашо дирхӀам сахин лур цо йоху. Цхьана дийнахь Хьафс ибн Ӏабдуррахьман яхаш саг Абу Хьанифати базаргахьа юкъархо вара иза. Цуьнан цхьаьна юкъ базар еш бара иза. ТӀаккха Абу Хьанифас фу дора аьлча, цуьнан полностью хӀума хьаийций, товараш кечдей, караван кечъей, инкалаш иза дей, цо саг вахийтар йоху базара. Куфе вахийтар йоху, Басре вахийтар йоху, кхыча вахийтар йоху, Ӏиракъе городаш дӀай-схьай вахийтар йоху. ТӀаккха цхьана дийнахь дуккха товар кечдара цо цунах. Дуккха товар кечдеш тӀехь цо аьлла, хьажал аьлла, ери, у юкъе барзкъа жида хьора ас хьаэцча хана, суна ца ховш, бракованный ю хьуна, кӀезиг брак. Ай дӀайохка хайи, да Аллахь нахага хьал, ери, уза брак йолуш ю хьуна, ца зетар лу хьуна нах дӀа, кӀалтехка, иштта цхьавар хьожамчу хьожа, тӀехула Ӏад хьажий хьама эций. Да Аллахь, уза ери брак йолу. Кху доккха ма хан дац, цхьа йоккха брак иза хан яларан зуггума ери иза. ТӀаккха иштта обязательно аса ца аьлча ма йохкалахь аса. ТӀаккха вожа вара шайтӀано вицвев. Вожа вара дика саг хан вицван, вукху дерг дӀадехкад. Иза брак даьна дац, тӀаккха ши обычно болчу мехагӀа иза ийцача, иза зуца зужи хӀамаш хьаийцай. Ихер яра цӀа вену, цӀа веча аьнна Абу Хьанифас да аьлар яа, тӀаккха дагадехар. Делла хьай со вицван аьнна аса хьо тӀаккха. Ихер хьалха аьнна тхьанца айна, хьай хӀамаш дӀаехкана хьалха беза. ТӀаккха дуьхьана вукху, аз мича боху, суна схьатхуьлу. Бовжа нах мича бу, иза хьатӀа вогӀуш, хӀама хьаэцаш, дӀаводаш. ТӀаккха Абу Хьанифас аьлар, хӀета яр суна дезац, угӀанах хьабаьхна пайда, угӀанах хьаийца пайда безац суна аьнна, цу караванах шийна хьа мал бан хан пайда, цун дакъа дуьхьана, цун датахуд бийцу, шийна цунах мал хан долуш ду, ший дакъа дерриг сахина дӀадекъар цо, безац суна яра. ТӀаккха иштта йоху Абу Хьанифа, цу мас долчу хӀуманал совленал цхьа наха царна дий, цхьа мотт ховший, мотт буца ховший, цхьа наха везалуш, иштта саг вара иза йоху цо. Даже дуй хьуна ши мостагӀа нагахь санна хуьлий, цуьнца геттара цхьа мостагӀа чуделла саг, иза вайзачул тӀаьхьа, цуьнца дӀадегӀар вахачул тӀаьхьа, цуьнца царна цхьа дӀагарга вахачул тӀаьхьа, цхьа наха везалуш саг вара иза йоху. Цхьана дийнахь Ӏабдуллах ибн Мубарак иза Суфьяну Саврига аьлла йоху. Ва Абу Ӏабдуллах, аьлла йоху, ма чӀогӀа иза Абу Хьанифа тамаш волуш саг ву-кх аьлла йоху. Дуьне тӀе дуй хьуна, цо вообще гӀийбат деш, ма чӀогӀа цо гӀийбатах гена ву, хьалла иза гӀийбат деш хаза вац сага. ТӀаккха цо цхьана дийнахь, даже шен мостагӀа цо муха хӀума олуш хаза дац. ТӀаккха Суфьянас аьлла йоху, Абу Хьанифа хьекъал долуш ву, настолько, что шен де долуш долу дика хӀума доде аьнна хӀума де дац цо. То есть шен хьалха де дика хӀумаш доде долуш долу хӀума санна ду цо, санна ду цо наха гӀийбат. Шен де дикаш доа ма дой цо. Иза ца далла хьекъал долуш ву, иза ца дуьхьа дац цо гӀийбат аьлла йоху. ТӀаккха Абу Хьанифа чӀогӀа наха иштта везалуш саг вара иза, цкъа иза вайза волу саг, цуьнца доттагӀа дӀахӀоттадацара. Массо а хенахь цуьнца отношение поддерживать деш, иштта хуьлура йоху цо. ТӀаккха даже йоху цхьана дийнахь случайно иза вагӀачу мажлисе хьавена нийсван саг, случайно, яра волчу лаьрххӀа вена вац хьуна. Просто нийсван ву-кх иза. Цхьана сагига хӀума хатта вена вале, я цхьа саг бӀаьрго вена вале. Хьавена саг иза вагӀа-вагӀа дӀавахча хоттура цо йоху. Иза саг фу саг ву? Иштта саг ву. Мичахьара ву иза? Иштта ву. ХӀума эшаш, таро хӀума мишта хой шуна цунна? Дела, хӀума эшаш ву иза, миска саг ву иза олий, сагӀа лура цо цунна. Нагахь санна цамогаш вий хой шуна иза? Ву олий, ваха-вахе, шена иза мичахь ваха а хай, цунна зерате водура иза йоху. Нагахь санна цхьа хӀума эшаш вий иза? Цунна хьан эшаш долу хьашт сий иза дий могуш хьан ший ди, цунна новкъостал, цхьа де новкъостал долуш вале, цунна хьашт кхочуш дора цо йоху. Цул тӀаьхьа и цуьнцара кхин гарло хаддацара цо йоху. Даже ца хууш шена иштта хьан вайза саг вий, шена бӀаьрг вийна саг, иза мала ву хай, иза мичахьара ву хай, цунна фу эш, иза мала эш, иштта саг вара иза, тамаш волу саг. ТӀаккха и Абу Хьанифа ко всему этому мишта вара аьлча, цо массо а хенахь дукха йолуш йолу марха кхобуш, Къуръанаца Ӏамал дукха еш, бийсанна тахӀажжуд дукха деш саг вара иза йоху цо. ТӀаккха цхьана дийнахь иштта цхьа нах хинна яра хьавогӀуш латташ. Нах баьгӀа Ӏахайша. Ну, уже яра дийша саг хинна хьа иза. ТӀаккха цхьанна аьннад, хьал иза дӀа а вогӀур ву, аьнна, бийсанна наб беш вац шуна. То есть тахӀажжуд деш ву иза. А яра тахӀажжуд деш хинна хӀума, ну, хьан цара яхаш бес, сол чӀогӀа хьал бийсанна наб беш вац аьнна, ала, сол чӀогӀа хинна вац. ТӀаккха иза къамел угӀана лергех кхийттад. Кхийттачул тӀаьхьа угӀа аьннад, валлахӀи, аьнна, угӀа Делаца чӀогӀа я Делаца дош дан ту. ХӀинцачул тӀаьхьа ас ца деш долу хӀума дий, из хӀума ду цу, кхин нах ву ца гоц. Цара йогӀу со иштта, хӀинцачул тӀаьхьа иштта хӀума ду со. То есть наха том бар дан мучу, нах ши ца вуцийта доцуш долу хӀуманца. Яхьа, динцара яхьа вай фу аьлла, дика магга я аьлла вай. Цул тӀаьхьа цо из даже гӀайб кхаметтали, цхьа кӀеда гӀайб кӀал ца болуш, цул тӀаьхьа ши ван дӀаваллалц хилар из вац. ХӀана, цул чӀогӀа ши дегӀа ди, геттара паргӀат ву ци. Геттара дӀа цхьа хало яра дикаг мишлаьрхьа бусалба дингахь. Цул геттара цхьа роскошь из дика дац. Цудухьа ши из гӀайб дӀабаьккха-баьккха цо. Цул тӀаьхьа дукха йолуш йолу ха йоху цо, из ерриге бийса, даже ерриге бийса дийнаш, я дукха йолуш йолу бийса дийнаш, иштта дӀавахар из йоху, ши ван дӀаваллалц. ТӀаккха йоху цо хийла йоху, цхьана ракаӀатагахь къора чекхдоккхура цо йоху цо, хийла. Цхьана дийнахьа хьал я аятий, بل الساعة موعدهم, къематди цара цу наха берза меттиг. والساعة أدهى وأمر, къематди халах хургда царна, къахьах хургда царна, яхаш долу из аят дешаш ламазагахь. Цунах кхеравана, цунах асар хана, из аят повторять деш, из аят повторять деш, са халуца дихьана ламазгахь лаьттара, из велха велхаш Абу Хьанифа. ТӀаккха хийла йоху цо, хийла дукха шерашкахь, хьан цо из, цун из случай малхан вай Ӏалорхи, дукха шерашкахьа пхьера ламаз, цо пхьера ламаз деш, цо ийца ламаза царна хийла Ӏийр ламаз ма дац цо, то есть цунна тхьовса тхьовсуш хуьлий, бийсан тахӀажжуд деш, ши цхьацца Ӏилма жай хӀама, фатва хӀама кечъеш, Ӏилма лохуш, хӀама дешаш, Дела хьехавеш, ламаза а латташ йоху цо. ТӀаккха иштта дихьана Абу Хьанифата цхьана дийнахьа иштта къора дешаш из латташ сурату Залзала, إذا زلزلت الأرض زلزالها, лаьтта огдаьчул тӀаьхьа, وأخرجت الأرض أثقالها, лаьттано дихьана ши чу мел йолу мухь, байнараш, кхабараш хьаара тийсачул тӀаьхьа, из аят, из сурат деша волавалар из йоху, тӀаккха дог эгар цунах, дог тохадалар цунах. тӀаккха шен мож хьа а лаьцна, аьллара цо йоху цо: «Ва, шен мискъал зарратал дика хӀума деш волуш волу сага, цунна дика бекхам бен болуш ву АллахӀ». ДӀа: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره», аьнна догӀу цунна. Мискъал зарратал дика дер, цунна бекхам гур бу цунна, мискъал зарратал муха дер, цунна бекхам гур бу цунна. Вот цунах йоху цо. Ва мискъал зарратал муха деш волуш волу саг, цунна бекхам бен бу АллахӀ, нагахь санна шен геч ца дой. Хьайн лай НуӀман ибн Сабит, Абу Хьанифатан цӀе ю иза, Абу Хьанифа кунья ю цуьнан. Хьанифа яха йоӀ хинний тӀаккха Абу Хьанифа. А цуьнан цӀе, шен цӀе НуӀман ю, цуьнан ден цӀе Сабит ю. ТӀаккха хьайн лай НуӀмана геч делахь. Иза лай, цу НуӀманай, тӀаккха цу жоьжахатена, иза жоьжахатена, иза НуӀман гарга вугур долуш долу хӀума дий, цунах иза НуӀмана лоравелахь. Хьайн шорта хан болуш бу, хьайн шера хан болуш болу къахетам белахь. ХӀинца иштта кхо-йиъ случай юьйцург ю вай, цуьнан хан спор вижий, цхьацца наха цхьа хӀума цо доказывать деш, иза деш. ТӀаккха иза Абу Хьанифа фу саг вара аьлча, йоху цо, Делан хьурматаш чӀогӀа лардеш саг, чӀогӀа лардеш саг вара иза, йоху цо. Цхьа дукха дий, къамел дукха дезаш вацара иза. Он больше любил молчать, йоху цо, или же иза. Ну, цо къамел дохий, къамел олура, чӀогӀа олура цо. Цхьана дийнахь имам Маликаца вӀашагӀкхийтира иза, йоху. Имам Малика 93-го года ву по хиджре. Абу Хьанифа 80-го. ТӀаккха Малик дукха зӀамагӀ вац имам, цхьана заманчохь вӀашагӀкхийтира уьш. Иштта имам Маликаца вӀашагӀкхийтира иза, и Маликаца, Маликан ученикаш бара, асхьабаш бара. ТӀаккха вот цуьнца бегӀа Абу Хьанифа дӀавахача, тӀаккха цу ученикаш вовзаш хан вац иза. Цара аьлла йоху, мала ву иза? Иза де ву аьлла йоху Маликас, ну, цуьнан сибатехь вовзаш хан вац. Иза де ву аьлла йоху НуӀман ибн Сабит де, хаза вий шуна Абу Хьанифа. Иза ву иза аьлла цо. Я латташ бу бӀогӀам гой шуна аьлла йоху маьждиге. Иза дашо бан аьнна, иза доказать де хьаьжча, иза доказать дергдара цо. Иза дашо бан аьнна, ала хӀума корадохур дара цунна, шо тешаш долуш, иза дашо бан. ТӀаккха иза Малик йоху, хӀинца цо яй йолуш йолу цуьнан описание, сол, фу олу цо, преувеличивать деш вацара иза йоху цо. На самом деле, Абу Хьанифа иштта вара йоху цо, тамаш йохуш, цхьа кӀорге хьаькъал долуш саг и. Цо хӀума маьӀна хьадоккхуш хилча, кӀорге маьӀна хьадоккхуш и, цхьа остроумный, чӀогӀа мудрый и, доккха Ӏилма долуш и саг вара иза йоху цо. Тарих жайнаш, истори жайнаш, сират жайнаш, сират я фу тхьора хьал Ӏабаха Ӏаламнаха, цара биографиш, хӀумаш юьйцуш жайнаш, хьал даза ду хьуна йоху, иза Абу Хьанифа шен цхьацца оппоненташ царна цуьнан хан спораш, и цо царна хьакхийла доказательстваш, хӀумаш дукха ю хьуна йоху цо. Цунах ховр ду хьуна, насколько иза цхьа кӀорга саг хинна, насколько иза остроумный саг хинна. ТӀаккха, например, цхьа пример ю хьуна йоху. Куфате цхьа саг вара йоху, кӀезиге тулваларх, цуьнга дӀа шиизмах хӀума дий, иза хӀума хьокхадан хинна цо. Цунна фу хинна аьлча, Ӏусман ибн Ӏаффан, иза жуьгти хинна, иза шен жуьгти дин тӀехь дуьйхьна, вана, вана аьнна, цу Ӏусманах къамел деш хинна иза. ТӀаккха Абу Хьанифата хаза тӀе аьнна, ваха, ваха, иза волчу Абу Хьанифа вовзаш хинна цо. Цо аьннад, со хьоьца хьайн йоӀа зохал де веана со. Цхьана сага. Сайна кхочур а волуш волу, сайца деша вогӀуш волу цхьана сага. Иза фу саг ву аьлча, чӀогӀа сий долуш саг ву хьуна, ваьхий саг ву хьуна, комаьрша саг ву хьуна, Къуръан дагахь ховш саг ву хьуна, бийсанна тахӀажжудагахьа къора чекхдоккхуш ву хьуна, Делах дукха кхераш ву хьуна, аьнна, иштта яр вуца волавелча, вукхо, ай, тоъадда, аьннад вукхо. Иза Ӏа вуцаш волу саг ву, халифе йоӀ йига йиш йолуш ву. Но цхьа хӀума де аьннад, цунах долуш. Къуръан цунна хой аьннад, Делах иза кхийри аьннад, ну, цхьа хӀума де иза аьннад, фу де, жуьгти ву иза. ТӀаккха вукхо, эгӀазваха, ай, фу жуьгти яха аьннад, ву динан мел ду дика цо доли, жуьгтичуьнга саг мишта ву ас, жуьгтичуьнга саг луг яц аьннад. ТӀаккха Абу Хьанифата аьннад, дика де аьннад, Ӏа жуьгтичуьнга саг луг яц яхьа? Яхьа. Ай, хьан пайхамаро ши йоӀ жуьгтичуьнга енний тӀаккха дӀа аьлла пайхамарца. Рукъайят и Умму Кульсум. ТӀаккха вукхо эхь хийтира йоху, эхь хийта, цо, везан Дела, гечде суна, хӀинца хайра суна сайн харц вайга аьнна, цо Делага тоба даь, нийсван дӀавахара иза. Цхьана дийнахь хаварижаш хаза ма хаза бий шуна, да, Ӏаьла МуӀавията юкъе тӀом хинчхьана, царна юкъера Ӏаьлий эскара юкъера хьаарабаьнна, иза Ӏаьла вийнарш уьш бу. Хариджиты. Пайхамарца боху бу яха нах бу иза. Нах бу уьш, иштта Къуръан, ух цара лакийнаш, къамаргаш, цул хьал лакхадар дац цара. Ханаш зӀамига хургья цара, хьаькъалаш Ӏовдал хургда цара. ТӀаккха шайн ламаз цара ламаза ехий цхьа хӀума хетар дац шуна. Шайн дихьана Ӏибадат цара Ӏамал, цара Ӏамала ехий цхьа хӀума хетар яц шуна. Но со царна тӀекхочий Ӏади, Самуди тхьовра хан Дала доде Ӏарби тайпаш, керста тайпа, уьш морги боби ба аш. Ну, вай масане хаза хавариж ба уьш. ХӀинца цхьаболчара, хьо пайхамар суннат тӀехь болчара олу хавариж ба. ТӀаккха уьш хаварижех хинна ад-Даххьаку Шари яхаш саг. Цо аьннад хьачу веана Абу Хьанифат цхьана дийнахь Ӏахайна вахаш. Хьачу веана цо тӀехьнах а болуш, герз а долуш, шийца тоба де деза Ӏа аьннад. Хьан тоба ца дой, аз вугу хьан цхьана. Чилилхаб уьш яра вагӀаш меттиг маьждиг. ТӀаккха Абу Хьанифат аьннад, сена тоба де деза аса. Ӏа тоба де деза аьннад, хӀана аьлча цу тхьовра Ӏалази, МуӀавиятази тӀом хинначул тӀаьхьа, иза вообще иза тӀаьхьара хьакъастар бахьана фу тӀом хиннаб, тӀом хинначул тӀаьхьа тахана дий хӀинца бер кхин метта цецна Дала, сол чӀогӀа уьш массо а эзаржа нах, сол Ӏовдал хилар дий, насколько слабоумно, насколько эгӀа хӀумаш уьш хилар дий, иза хӀума хьалаьца а лаьца, царна тӀаьхьара дӀабаьнна а баьнна, царна тӀамаш а даь, цара цӀий а моккхадаь, иза Ӏала виъ вийна, цул тӀаьхьа дуккха шераш даьнна цара фитнат дӀа ца долуш. Дуккха шераш, десятки лет цул тӀаьхьа цара фитнат дӀа ца долуш бусалба нахана юкъе. Иххир Хьасан тӀера дулдан. Цара МуӀавиятас, цара къора дий хьуна, копьё тӀе дӀаделла, хьала айдаьд, Делан китабаца вайна юкъе тахким до вай, суд йо вай вашта юкъера, бакъвар, харцвар къоставе вай. Харц волчо моллагӀа шенгахь харц долуш долу хӀума дӀадоккхургда, хьан нийса дергда, хьан тоадергда. Ӏалас мегар ду аьннад. Хаварижа аьннад, ай, всё, вай котта долуш латта аьннад. Боби беза вай уьш аьннад. Ай, Ӏалас аьннад, мишта бобу, уьш бусалба нах хилча. Ла илахӀа иллаллахӀ яхаш. Цара Къуръанаца кхел йо вай вашта юкъе яхаш хилча. Аьннад цара. Цудухьа тӀаккха Ӏа царца кхел йой, Ӏа согласиться дой на суд. Тхо хьуна тӀаьхьара хьадудда, оха дий хьуна, хьуна дуьхьал тӀом бан баа. Шайн лоӀам бар де аьннад Ӏалас, шайн лоӀам бар де. Цул тӀаьхьа цхьана эскара юкъера хьаарабаьнна уьш, цул тӀаьхьа дӀа Иракъе цхьана юрта дӀа чу бахара, цига шайн нах а бобаьб цара, Ӏалас аьннад, вай вежарий ба уьш, тулбамб уьш, вайна дуьхьал баьмб уьш, вайна цара тӀом хьа ца бой, тӀом дӀабер бац. Эггара хьалха цара тӀом хьабаьб, цул тӀаьхьа дий хьуна ахар бобаьб уьш, но бобаьббале идея йисай, цул тӀаьхьа дуккха шераш даьнна, уьш дӀа ца болуш, уьш нах цара фитнат бусалба нахана юкъе дӀа ца долуш. ТӀаккха Абу Хьанифатага йоху цара, царна юкъе хин йолуш йолу кхел нийса яхий Ӏа? Яха. Цудухьа хьо тулван саг ву, Ӏа тоба де деза. Ӏа тоба ца дой, аз доккха хан дер ду хьуна яхар. Дика ду аьлла, давай хӀинца суг иза тоба де деза аьнна аллехьа, хӀинца вайна юкъе бакъ ма лу, харц ма лу, къостаде вай аьлла. Къостаде. Дика ду хӀинца моллагӀа ши саг къовсавелча, царна юкъе судить деш цхьа саг хила везий, хьо бакъ ву, хьо харц ву. ТӀаккха со бакъ вале, со бакъ ву, и хьо бакъ вале, хьо бакъ ву аьнна вайга хьаала, цӀе кхел езий, кхел е еза вайна аьнна со стороны. Со хьуна тӀаьхьара наха раьза ву. Хьан дӀа а варий, хьан дӀа хьан саг вий аьнна, ма лаьхаш ваха иза ву. Ӏа тхуна юкъе кхел егий аьнна, егий аса. ТӀаккха оха аьннад цо, Даххьакига. Хьажал аьннад, цу сага хьан саг ма вий иза аьнна, хьуна тӀаьхьара саг ма вий. Со цунна кхела раьза ву, хьо вий цунна кхела раьза ву? Ву со аьнна. Ай аьннад, хӀинца хьайн дош доха ма дарий хьан. Фу аьнна? Ай тхьовра царна, цара шоашта юкъе кхел е хьан мег яц? Кхел е саг отве хьан мег вац? А вай дий хьуна вашта юкъе хин долуш долчу хӀуманга кхел яйта хьан йиш я? ТӀаккха цхьаннахь кхел яйта йиш йоцуш, цхьаннахь кхел яйта йиш йолуш, иштта хила йиш ма яц аьнна цо. Яр иза харц дале, яр харц хила деза аьнна, яр нийса дале, иза нийса хила деза аьнна. ТӀаккха ала хӀума доцуш ву саве. ЭгӀаз ваха яра маьждиге чуьра араваьнна. ДӀаваха йо кху цунна дала жоп доцуш. ТӀаккха цхьаькха дан, Джахм ибн Сафван яхаш, да, аль-Джахмия яхаш, цхьа тоба ю шуна массанена, хаза хӀу геза дуккха бидӀат уммата юкъе арадаьхна нах бу уьш, Делан куцаш отрицать даьхна нах бу уьш, да, бусалба саг багах хӀума ала дезаш вац, дега чохь иза Делах тешаш вале, цо даже багах керстал хьадой, иза бусалба ву, иза дий хьуна, бусалба ву яхац цара, да, яра. Ирджа олу цо, аль-мурджиа, мурджиитский Ӏакъидат. Иза Ӏакъидат арадаьккхачарах ву Джахм ибн Сафван. Цхьана дийнахь иза Джахм веана Абу Хьанифат волчу. Цо аьннад хьа а веана: «Со хьоьца цхьацца хӀума дуца веана, хьоьца хӀума къостаде веана со». Абу Хьанифата аьннад: «Хьоьца къамел дар ма де эхь», аьннад. ТӀаккха Ӏа дуцуш долу хӀуманна тӀаьхьавалар ма аьннад, жоьжахати чу вахар ма де, жоьжахати чу вугуш бу, некъ ма бе аьннад хьуна, Ӏа леладеш долу хӀума, Ӏа дуцуш долу хӀума хьан Ӏакъидат де. Вокхо аьннад тӀаккха: «Ай, со мишта кхел йо Ӏа суна?» аьннад. «Со хьуна со хьалха бӀаьрга вайна ца хилча», аьннад. «Хьуна сан къамел хаза ца хилча», аьннад. «Со аз хьожа бо некъ жоьжахатин тӀе бо некъ болги а, со тулван саг волги а, мишта олу Ӏа, со бакъо ю хьан аз ала, со вовзий хьуна, хьалха бӀаьрга вайна хьуна со?» аьлла. Абу Хьанифата аьлла: «Хьо суна вовза везаш вац». ХӀунда аьлча мутаватир долуш, дуккхачу наха, адамаша Ӏа леладеш долу хьан Ӏакъидат хьо бӀаьрга вайна, хьоьца къамел даьнна наха хьадийца латташ дан, цу мел долу адамаша иза хьаяхаш хилча, со кху тех, со уже суна кхочун бу иза. ХӀана хьадисехь, мутаватир хьадис, уже иза цхьаккха шеко йоцуш хьаэцаш дийца ве, тахана нас дуккха адамаш, бӀеш, эзараш нах хьадуцуш хилча, иза хьо фу саг ву, суна кхочун бу иза аьлла. ТӀаккха Джахмас аьлла: «Дика ду, аз иман фу хӀотта, иманах хӀума хоттур дара аз хьоьга». Абу Хьанифатас аьлла: «Иман хӀинца мара фу хин дац хьуна», аьлла. Я хӀинца зал цу воккха гунах муьйхьа. Аьлла: «Иман хӀинца мара фу хац хьуна». ТӀаккха Джахмас аьлла: Хов суна иман фуд, хов суна, но цхьацца хӀумангахь шек ву со. Иманагахь шек ву со керста ву аьлла Абу Хьанифас. ТӀаккха Жахьмас аьлла, дика ду аьлла, Ӏа со керста ву аьлла, хьан со ала бакъо яц, цӀерчо керстал деш ду хӀума хьуна сугара хьан ца хозий. ЦӀерчо суга ладугӀу, тӀаккха хьайн реза вар дара. ТӀаккха дика ду хьан, мегар ду, кхера ца соцуш, хьан йист хьан ала. Жахьмас аьлла, хьажал аьлла, цхьа саг ву. Дегачу Делаца иман дилац цо. Дагацахь. Но из АллахӀ цхьаъ волга, цу новкъост воцурга, цу Делан куцашца иман дилац цо. Бакъ ду хьуна, из иман, из багах хьа ца воллуш, из шахӀадат хьа ца доллуш, ла илахӀа иллаллахӀ багах хьа ца воллуш, ванна ву из. Из бусалба волуш ваннарг ву, е кераст волуш ваннарг ву? Кераст волуш ваннарг ву аьлла. ЖожагӀате гӀург волуш саг ву из аьлла, хӀунда аьлча шен даг чу долу хӀума меттаца цо шахӀадат хьа ца доллу. Если из меттах багах хьа ца алий, цхьа бахьана хинна дийци, угроза санна. Из вуг волуш, масала, шен ца вийта багах хьа ца олуш, из Ӏийна вийци. Жахьмас аьлла, ай, мишта хуьлу из? Мишта хуьлу из кераст аьлла? ХӀунда ай, цо Дела шен дагацани вайза ма вий из, Делах тешаш ма хинна вий из, цо багах хьаэцна дийца, хӀунда яхь Ӏа цо кераст, бусалба хилац из. Абу Хьанифас аьлла, хьо Къуръанах иман дуллуш валий, хьо цох тешаш валий, хьо из къобалдеш валий, аз Къуръанацани дергда хьоьца къамел. Хьо Къуръанах тешаш веций, любой кераст саг вий хьан вогӀуш ву. Цунца айса йоьллеш ю довод йоьллеш яц. Выбирай. Къуръанацани йоьллий аз хьуна довод, или вешта просто логически довод йоьллий аз хьуна аьлча, со Къуръанах тешаш ву, аз Къуръан къобалдергда, суна Ӏайха йоьллеш ю довод, Къуръанацани йоьллий. Иштта аьлла цо. Дика ду аьлла Абу Хьанифас. Къуръан чохь Дала ши маьжий хьояй массахана. Доггий, моттий. Цу шин маьженцани саго шаккхий маьжий дагца къобалдеш меттаца хьаэлча мара Дала Къуръан чохь бусалба яхар вац. Пайхамар хьадисашкахь иштта ду хьуна. Къуръанний, пайхамар суннатий хьалдиза ду хьуна цу мочу пример. Хьажал, масала, я аят ду хьуна. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Царна иман дилла болчу наха элчана доссадаьлла долуш долу Къуръан царна хьахазача, цара бӀаьргаш бӀаьрго хьуна йоху цо хий Ӏа ухуш. يقولون, олу цара, шоашта хьахаза бакъ хӀума, шоашта хьахаза бакъ Къуръан бахьанца бӀаьргех хий Ӏа уху цара, дӀа тхьовра хан христианаш хан нах бу уьш, нийса динах болуш. И Къуръан хьа хазангехь иман дилла билхаб уьш, пайхамар волчу хьабаьхка, иман дилла дӀабахаб уьш. يقولون, йоху цара хьал, йоху цара. ربنا, тхан везан Дела, آمنا, иман дилла тхо. فاكتبنا مع الشاهدين, укх хьайна пайхамара, из бакъ хиларца, тешал деш болу нахаца дӀаязделахь тхо. Хьажал йоху, укх аятагахь Дала фу йоху? Йоху цара, йоху, йоху. Цара иман дуьйцучу метте элира цара аьнна хьан йоху? Йоху. Даг чохь ду хьуна, цу хӀумах тешаш бара из аьнна мича аьнна Дала, аьнна Дала. Цхьаъ из ду хьуна. ШолгӀа цхьаьхнахь йоху хьуна Дала. فأثابهم الله بما قالوا. Дала цу бусалба наха, цара аьнна хӀума бахьанца, جنات, ялсаманенаш бекхам бергба царна. Цара аьнна хӀума бахьанца. تجري من تحتها الأنهار, шоашта кӀалдани хиш лелаш, خالدين فيها, цу ялсамани чохь даим хургба уьш. وذلك جزاء المحسنين, дика дечу наха бекхам бу из. ТӀаккха хьажал йоху цо тӀаккха. Уьш цу наха даг чохь хаа хайна, меттаца дӀааьнна хьуна цара. Цул тӀаьхьа мара Дала йоху цу хьуна уьш ялсамани бохург бу е, уьш декъала хургба е. Цхьаькха йоху хьуна Дала. قولوا, аш дӀаала, скажите, меттаца, а не просто дагацани теш. Аш дӀаала. آمنا بالله, Делаца иман дилла тхо. وما أنزل إلينا, тхоашта доссадаь китабага иман дилла тхо. وما أنزل إلى إبراهيم, ИбрахӀим пайхамарга доссадаьчунга, وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط, иза Якъуба дезалашка, وما أوتي موسى وعيسى, Мусайна, Ӏийсайна денначунга, وما أوتي النبيون من ربهم, массаболу пайхамараш шайн Делагара доссадаь долчу жайнашка иман дилла тхо, дӀаала йоху Дала, дӀаала из багах. Хьажал йоху Абу Хьанифата, Дала багах дӀаала йоху цаьрга из йоху. Хьажал йоху цхьаькха ду хьуна, элчано йоху. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. لا إله إلا الله дӀаала, декъала хургда шо. Из фу яхар да? Оаш из дӀа ца оле, декъала хургдац шо яхар дий из? Да. Цудухьа ла илахӀа иллаллахӀ яхачох дегех теша, декъала хургда шо мича аьннад цуьнга пайхамаро? Аьнна дац. Багах дӀаала аьннадий? Аьннад. Хьал цхьаькха ду хьуна. يخرج من النار من قال لا إله إلا الله. ЖожагӀатера хьаарварг ву хьуна, ла илахӀа иллаллахӀ аьннар, йоху пайхамаро. Ла илахӀа иллаллахӀ яхачох тийшар йохуц, багах хьааьннар йоху. Цхьаькха цхьаькха ду хьуна. Ӏа яхаш бес, из багах хьаала дезаш децаре, иблис иман дилла хургдара тӀаккха. ХӀана, иблис из АллахӀ, цу АллахӀа тхьовра гӀуллакх деш, маликашта юккъе лийна, царна юккъе лийна дац из. Дуккха хӀума яккхай цо царна юккъе. АллахӀ цхьаъ волга ховш ма дий из. Хьажал цу иблисо фу йоху. ДӀа Адама сужуд де аьнначул тӀаьхьа шен сужуд ца деш, шен маӀингехь сужуд хӀана де дац цхьа Дала аьлча? «خلقتني من نار وخلقته من طين». Везан Дела, Ӏа со цӀарах кхеллад, а иза лаьттах кхелла. Хьан кхеллад Ӏа со, значит, Дала шен кхелла хиларх тешаш ду иза иблис. Цхьаьхнахь йоху: «رب», сан Дела, хьал, сан Дела, «فأنظرني إلى يوم يبعثون». Иза адам гӀоттар долуш де кхаччалц хан я суна аьнна цо, Дала шен шех доккхий, эккхадохий, къематчу даллалц хан яхьа аса аьнна. Аса сайн могурчу беса тулбе бу аша. Цхьаьхнахь йоху: «فبما أغويتني», Ӏа со тулдарах ду бу ас. Везан Дела, йоху иблис. «لأقعدن لهم صراطك المستقيم». Нийсачу некъаца цу адамашна хьаьжкӀа Ӏахуш ду тхо, нийса некъаца уьш дӀа ца бовлийта хьожийта ду со. ТӀаккха Ӏа яхачу беса нагахь санна, иза дег чохь халчу кхочун болуш даларе, тахана дукха керстанах иман дилла хургдара. Абу ЖахӀал хургвара иман дилла. ХӀана цуьнан дег чохь хайна иза бакъдолу. Хьал тӀаккха ФирӀун вий, ФирӀун? Муса пайхамар заман чохь фараон. Иза хургвара иман дилла. Хьал Дала фу йоху царехь? «وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم». Иза Мусас йийна йолуш йолу билгалонаш, Мусас дийна де харц дара цара, хӀаьта дег чохь шош цох тийша болуш. ТӀаккха ФирӀун бусалба вакъ тӀаккха Ӏа яхачо. Иблис бусалба дакъа тӀаккха Ӏа яхачо, аьлла цо. Иштта хьакхуллуш, хьакхуллуш, аят долдеш, хьадис долдеш, аят долдеш, цо иза Ӏакалвита цо иза, яххьара кхин шига хӀама хьаала, хӀама ца ханчул тӀаьхьа дика дан, хьуна дуьхьал жоп дахьаш юха вогӀу хьуна со аьлла, жахьам вахар йоху, кхин юха вена зуьй. ТӀаккха цунах ду хьуна йоху, цаьрца цхьана дийнахь цхьа атеист вайра йоху Абу Хьанифата бӀаьрг. Иштта да, ши ша цхьаккха Дала хьакхелла а доцуш, ши ша хьан хан дара аьлла йоху. Абу Хьанифас аьлла, дика ду аьлла, кема ду аьлла, дуккха хӀуманаш тӀе а етта, полностью загруженный товар долуш, дуккха хӀума долуш, фордан юккъе дӀачудеана, шен цхьа направление хьаийца а ийца, шен чӀогӀа мух хьекхачу хан дихьана, парусаш Ӏа а хецаш, тӀаккха мух дихьана, легӀа ма бангехь парус юха хьалаайдеш, шен направление харц я аьттех а ца додаш, я аьрдех а ца додаш, харц а ца долуш, нийсса дӀадаха-даха, шен товар разгрузить де, юха дийна, шен хьан дийначу юха доӀа иза, я цунна управлять деш саг вац хьуна, я хьан ши ша иза дерриг болх хьабеш дакъа иза. Нийса дийца, цхьаккха хьекъале хӀама дий, хала йиш йолуш хӀама дийца. Ткъа цо аьлла, ай, я, иза ма дуьнен тӀе хала йиш мича аьлла, цхьанне лела ца дича, кема мича леладу. Ай, субхьаналлахӀ, аьннад Абу Хьанифатас. Ай, тахана кемара нагахь санна иза леладеш саг ца хилча, я мала долуш долу дуьне, я седкъий, я малх, я ботта, я хенаш, я фордаш, я мала долу хӀама ши ша тӀаккха лелаш ду яра, аьнна, цхьаккха яра леладеш, яра хьакхелла, я угӀан долла деш, АллахӀ воцуш, иштта аьлла цо йоху. ТӀаккха дихьана хьаал, хьаал хӀама доцуш, вутар цо йоху. Иштта Абу Хьанифа, яра цхьаккха яц, дукха ю угӀан примераш. Иза Ӏаламнаха олуш хан тӀунахь, бохург тхьора имам Маликас аьннадий, кхера хьаийца, я кхера дашо бу аьнна, иза доказать де велча, дуьнен тӀе мала долу хӀама хьадолда, иза саг дӀатешаш болуш хӀама ала ховддар сан. Настолько цхьа кӀорга саг хинна уьш. Цхьана дийнахь цуьнан ученикаш бахачу метте цхьа масъалат долда цо хьа, цхьа вопрос. Малах жоп лургдара аша аьнна. Суна иштта хетта аьнна, ши довод хьайолле, ши мнение хьал, яра у мнениес иштта йоху, у мнениес иштта йоху, яра да, нет. ТӀаккха укх суна да яхар нийса хетта аьнна. И цунна хьайолле доводаш. Хьайолле, хьайолле. Шоьнна фу хетта? ТӀаккха вукху совл чӀогӀа угӀу цунна иза де, подковать де, цунна доводаш хьайолле, логически вешта де, тхуна иза нийса хетта. Дика ду, давайте, аьнна, хьанца нет яхар вий, со цаьргахь волу шоьнна, аьнна Абу Хьанифас. Хьажал, цара иштта йоху шоьнна, хьал, цара иштта йоху шоьнна, цара иштта йоху шоьнна, цара иштта йоху шоьнна. ХӀинца малах чӀогӀа хетта шоьнна? Я хӀинца нет яхар чӀогӀа хетта. Йиххера, Абу Хьанифатага аьнна, йиххера, Ӏайха хьаалла, аьнна, йиххера хьанца тхо кхеста ца деш де. Бакъонца чӀогӀа хьайна хетар малах чӀогӀа хетар. Яра ду шоьнна, аьнна, хетар бахьана далила, яра ду шоьнна, яра ду шоьнна, яра ду шоьнна. Иштта саг вара иза. ТӀаккха Абу Хьанифа шен лечкъан васкет дира цо йоху. Со цхьа кӀезиг шубхӀат йолуш лаьтта хуьлий, цхьаьннигара хьадаьккха, я тхьора вакъфан цхьаьнне дала-дала, юха иза Ӏадалца, ну, цхьана тайпара бакъо йоцуш цхьаьнне хьалаьца дала. Иштта шеко йолуш долу лаьтта со дӀа ма воллаш, цӀанна хьанал долуш долу со лаьтта мара, нехан хьакъанах хӀама тӀедоцуш долу лаьтта мара со дӀа ма воллаш, аьнна, васкет дира цо йоху. Абу ЖаӀфар ал-Мансура иза васкет Ӏадийшачул тӀаьхьа, Дала къинхетам болу Абу Хьанифата, мала вара ву тхогӀа, угӀан тӀера бехказло, яра дийна волуш ванчул тӀаьхьа тхуна тӀера даэца, бехк тхуна тӀера даэца болуш, аьлла цо. То есть хьан угӀа яхаш долу васкет, боккъонца иза лаьтта малах дар ду, тхуга хьаьнна аьнна вай, иза васкет угӀа чекхдоккху долуш, тхуна тӀехь угӀан оагӀорахь бехк хӀу боцуш, тхо цӀанах угӀан бехках ӀацӀандер дар ма ву. ТӀаккха иза ванчул тӀаьхьа Ал-Хьасан ибн Ӏаммара яхачо лучу вара иза йоху. Иза лучу ваьчул тӀаьхьа цо цуьнга аьлла йоху: Дала къинхетам болу хьуна, Абу Хьанифа, Ӏа мел даь долуш долу хӀуманна Дала бекхам, дика бекхам болу хьуна, аьлла цо йоху. Иштта дийхьа укх 30 шарахь дукха йолуш йолу ха-марха кхобуш, хӀама юуш хан вац хьо, дукха йолуш хан марха кхаьба ву хьо, ух 40 шарахь дуьйхьа бийса практически наб ца еш, бийса дийна а де ву хьо, хьайна тӀехь богӀуш бу Ӏаламнах кӀеддер баьб ахь, то есть хьуна тӀехь равнять ца бе хьажий, хьуна тӀехь ца бахаш, тӀехь ца баса хьажий хьожа ма бий жоьх, цудухьа кӀед баьб ахь, доккха да ахь царна тӀедалар, Дала къинхетам бойла хьох, Абу Хьанифа, аьлла жоьх. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.